Molweni emakhaya, ndinguWesley kwaBonani. Namhlanje mandithi #fundimali exhaswe nguWest Bank. Sizawuthetha ngento uWest Bank ayisekileyo ukwenzela ukuba abathengi babo bakwazi ukulungisa iimoto zabo, i-W Shop. Ingaba ufuna ugcina umgangatho wemoto yakho nenkangeleko eseqobeni? Ingaba zonke izinto awunangxindlela yokuzifumanisa? Mandikuxelele ndithi West Bank unaso isisombululo, i-W Shop. Le yindlela okwaziyo ukuthi xa ungumthengi kwaWest Bank ufumane ezo nzuzo zokwazi ukwenza imoto yakho ibe semgangathweni. Uyakwazi uthenga i-voucher okanye uthathe le mali uyidibanise netyala lakho. Ukhumbule ke, xa uyidibanisa netyala lakho izawuhamba nenzala kunye nethuba lokubhatala. Ingaba zintoni na ke onozithenga ngale voucher yase-W Shop? Amatayara, ibretri, amavili, igumbagumba ukutshoko isound. Ungenza ne-smash and grab ukwenzela uba imoto yakho ikhuseleke. Uyakwazi ufumana ne-voucher yamalungu yemoto, ii-parts, i-warranty okanye wenza i-service plan kunye neenkonzo zocwangciso lwemoto yemali-mboleko. Izavenge zakho ke ziyanyuka xa zidibaniselene kunye ozayithenga nge-voucher yase-W Shop. Oku kuthathela ingqalelo kuba kunyuka izavenge nenzala iphinde ibalwe kangokwesicelo esenzileyo. Wenza njani ukuze ukwazi ufumana i-voucher yase-W Shop? Isivumelwano semali-mboleko kufuneka sibe neminyaka okanye neenyanga ezima-20 unyaka ukutshoko ukugqithisela, kwaye awukwazi ukwenza isicelo se-voucher ekuqaleni kwekhontrakthi yakho nebhanka yakho. Ityala kumele lime kwisimo esihle kungekho masalamva. Ungabikho kuhlengahlengiso lwamatyala. Isavenge kunyanzelekile senziwe nge-debit order. Umfanelekiso womlinganiselo ugqithe ku-500 eerandi. Kuzawufuneka ke wenza isicelo semali-mboleko xa uza kwenza yonke le nto. Udinga ntoni xa uza kwenza isicelo semali-mboleko? Isimo sengxolo sebhanka esinyanga zintathu, isiqinisekiso sorhumo, imo yetyala entle, i-credit profile entle ukutshoko. Usenokwazi ke ukusebenzisa kwa u-FNB ii-bucks zakho ukuthenga i-voucher e-W Shop. Sakuvunywa isicelo sakho, isixa esokuthengileyo siyadityaniswa kwityala lakho. Ithuba lokurhuma njengesivumelwano sihlala sinjalo. Yonke le nkqubo uyakwazi uyenza online kuWest Bank iwebsite, kwi-app yakwaWest Bank okanye uyenze ku-FNB app efumaneka nakwi-Navcar. Xa unemibuzo ungabathinta kuWest Bank Customer Care okanye ukhomente kule video ngezantsi.